pühapäeval ööl on pilves selgemistega ilm. Kohati sajab vähest vihma ja lörtsi. Puhub edela tuul 4-10, rannikul puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhusooja on 1-5 graadini. Homme päeval on pilves selgemistega ilm, kohati sajab vähest vihma. Puhub edela ja lääne tuul 4-10, enne lõunal rannikul puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +5 graadi. Esmaspäeva öösel on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub lääne tuul 4-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 + 4 graadini. Esmaspäeva päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Hommikupoolikul tugevneb edela tuul 7-12, rannikul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhusooja on 2-5 graadini. Teisipäeva öösel on pilves selgemistega ilm. Kohati sajab vihma, puhub edela ja lääne tuul 6-10, puhanguti 15, saartel ja rannikul 10-15, puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Hommikuks tuul nõrgeneb veidi. Õhutemperatuur on +2 + 5 graadini. Teisipäeva päeval on pilves selgemistega ilm. Mitmel pool sajab vihma, õhtul ka lörtsi. Puhub lääne ja loode tuul 5-12, rannikul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhusooja on 3-6 graadini.